Feria quarta infra hebdomadam vicensimam primam per annum. Salve, sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eces lexio sancti evangeli, secundum Mateum. In illo tempore locutus es Iesus dicens, ve vobis scrive et farisei hypocrite, quia similes estis sepulcris de albatis, quia foris quidem parens speciosa, in tus vero plena sunt dosibus mortuorum et omnis purcitia. Sic et vos, aforis quidem paretis hominibus justi, in tus autem pleni estes hypocrisi et iniquitate. Ve vobis scribe et farisei hipocrite, qui edificatis sepulcra profetarum, ed ornatis monumenta justorum et dicitis, si fuisemus in diebus patrum nostrorum, Donesemus socii eurum in sanguine profetarum. Itaque testimonio estis vobis metipsis, quia fili estis eorum qui profetas occiderunt. Et vos simplete mensuram patrum vost destrorum. Verbum Domini. En aquel tiempo habló Jesús diciendo, Hay de vosotros escribas y fariseos hipócritas, que os parecéis a los sepulcros encalados, por fuera tienen buena apariencia, pero por dentro están llenos de huesos y podredumbre. Lo mismo vosotros, por fuera parecéis justos, pero por dentro estáis repletos de hipocresía y crímenes. Ay de vosotros, escribas y fariseos hipócritas, que edificáis sepulcros a los profetas y ornamentáis los mausoleos de los justos, diciendo, si hubiéramos vivido en tiempo de nuestros padres, no habríamos sido cómplices suyos en el asesinato de los profetas. Con esto atestiguáis en contra vuestra que sois hijos de los que asesinaron a los profetas. Colmad también vosotros la medida de, vuestras, de vuestros padres. Palabra del Señor. Uai humin gramateis caifarisayo hijo hoti paromoiatsete tafois ke konia menois hoitenes exothen men feinon horaioi esothen de gemus in osteo nekron kai pases a katharsias hutos kai thumeis exothen men feines tois anthropois dikaioi esothen de este mestoi hypokrisios kai anomias ο αίχημεν γράμματα εις καί φαρισάγιο υποκριτάει, ότι οικοδομείτε του των προφετών, καί κοσμείτε τα μνημεία των δικάιων, καί λέγετε εί έμεθα εν τα εις χεμέρα εις των πατέρων χεμών, ουκάν έμεθα αυτον κοινωνόι εν το χάιματι των προφετών, ώστε μάρτυρείτε χεαυτόης, ότι χουιόι έστε τον con eus Sainton, tus profetas, cae humeis plerosate to metron ton pateron humon. Hologos tu curiu. Dominus boviscum. Benedicat vos omnipotens Deus, pater et filius et spiritus sanctus. Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias.